Also ech sinn de Fränk an ech këmmere mech um Site ëm alles wat Logistik ass, dat heescht alles wat iergendwéi op de Site bruecht gëtt an alles wat erëm fortgefouert gëtt an wéi dat Ganzt ausgesäit an wéi dat Ganzt zesummegesat ass um Site. Jo, also dat dat Ganzt fänkt eigentlech laang virum Site un. Einfach kucken, fir d'éischt mol kucken, wat d'Konzept ass, wéi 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 soll den Terrain ausgesinn, wat bréngt den Terrain mat sech, wéi kann een dat notzen am optimaalsten an wéi kann een dorauser eng eng Expérience fir den fir den Festivalgänger maachen an da kucke fir och emol méi extra Saachen ze fannen, déi déi dann iergendwéi méi ja méi cool ausgesinn oder eben méi speziell Zelter fannen, e bëssen Zeenografie maachen, kucke mat deene verschiddenen Ekippen, déi mir dann eben och koordinéiere fir dorauser eben ee Ganzt ze maachen. An dann geet et eben drëm, dat praktesch ëmzesetzen. An um Site ass dat Wichtegst, datt dee richtege Camion zur richteger Zäit op der richteger Plaz ass an dat richtegt Material gelueden huet, fir datt eis Leit da kënnen dorauser eppes Cooles fir de Visiteur maachen.